Jarrespetáke ñande abuelokuéra, ñande abuelakuéra jarrekatáke ha'ekuéra oikuaáva. Che che réra Marta Portillo Aguirre, che réry avaháicha ha'e Kuña Rysapy Rocío la che nombre originario. Che amombe'u'arã mba'épa ahecha che sueño-pe, mba'épa oñemombe'u chéve yvatéguio lado. Upévare che ajeruve hermano-kuéra aníkena ñakambia teko, teko okáre ñande reko ka'aguy pegua. Ndororrekuperamo'ãvéima pe vida roguerekóva antigua ore abuelo, porque opáma oho ñande túa, ñande sykuéra, ñande jarýi, ñane ramói. Ha chéve oñeme'ẽ que che aenseña jey'arã mitãnguéra, ambo'e jey'arã ore kotyvúre, ambo'e jey'arã ore instrumento-re, ambo'e jey'arã ore mbo'ýre, ambo'e jey'arã ore pluma-rã. Mba'erãpa ore roipuru? Mba'épa isignificado ore mbo'y? Mba'épa isignificado ore mbaraka mirĩ? Mba'épa isignificado ore takua? Como indígena guaraní, ava guaraní, ajeruve con toda corazón animína che hermano-kuéra jajagarra pe religión ajeno ndaha'éiva ñanemba'e.